Mana lo ibu, ibu lagi. Buka lagi. Kapan itu? Oh, sini aja lah. Dede, Dede, coba tak? Seperti oh, apa bisa? Iya, iya, awas, Dede. Ya. Awan. Jadi batuk tak cara oleh raiso. Apa sih? Hei, awas, iya. Laisa. Sungguh. Iya. Kau tanya ya orang asli. Sudah ya, oke. Dasar memang. Tapi nggak ada minat loh.
Beneran Pak Abbas. Oh iya kita. Iya. Bayu. Masih juga sekolah. Cuma rasa. Ini, belum Bayu. Belum. Masku sudah sekolah. Waktu masih kerjanya kota pasti masih kan kerja bisa kita bagi sekali sih. Boleh pasti terbang kui, waktu kota pas waktu itu enggak berapa itu dia. Wah, ya aku yang di situ banyak kami atau kui. Oh ya, bayar rasanya. Ya, orang di situ atau di banyak kami atau sore setengah 11. Terus dikit sih merasa kecuali nunggu pusing kan, dengar kelihatan ini ada fokus di mau, senang, apa? Jadi orang beli langsung banyak kan. Apa yang mereka soalnya nggak enak nggak mau beli suku kayak mana, enak kok. Isu dia beli kayak itu mutah. Isu kok boleh isu kayak itu mutahnya berarti apa nggak beda. Dan jadi yang di banyak kali orang mutah hilangnya. Biasanya kan orang beda berarti kayak awal nomor kecil bisa. Jadi sekarang itu alat ini lah teman-teman ini tentunya. Kota masih lapangan ini saya nggak ada. Ada orang-orang sebelah lapang itu lapang. Lapang rasanya kayak gede. Oh, itu apa ya? Mana-mana ya benangnya. Ya kayak muda tapi kan rasanya kan kanan. Nah, kesempatan loh. Kalau yang itu toh, kita semua duduk di sini. Coba duduk di sini. Pas foto iki lah kok. Macam belum.
Saya kerja wali sesuk kali wali. Belum wali ini tak apa. Udah rumah kalau ini paling. Sini kalau berdoa mas terus yogi, mas yogi. Sudah dirakat, dicek, temperan. Perlu ada foto kamu? Orang lepas orang. Maksudnya kalau tidak ada apa lagi? Senang. Oh, seminggu. Aja nambah ini ya pas nanti hilang ya dapat kami ini Saya Iya. TikTokan. Iya, TikTok kan lah. Nasi kuning nggak pasti si putih. Kalau ada teman nggak semua orang pakai surat mesti. Nah,
Tapi itu bukan cara belah. Kayak obatnya itu dia merasu-merasu. Tapi itu kok menangis. Tiap itu obat. Tapi begitu begitu obat. Aku malah terus ada seminggu bisa. Sing ngerasa penyimpanan gak masih kena. Sing kena sama mulut mau, itu masak ngerasa mau, rasa apa? Berarti kamu punya sing kono kuwi ya. Kono tak enak sih kita bungkuk. Bagi mau kayak penyakit tenggori, situ lagi. Sing gimana kah? Waktu kan itu sampai seminggu kalau Kari. Iya, kari kenapa? Jadi gua apa sih pas hari gua kalau dia ya. Iya. Iya, mana dalam mana kari. Oh, bagaimana tablet bilang sedar, atau sedar, semua harta yang ada. Disuguhkan rapat pisau, sebab disuguhkan ini rasanya. Habis rasa di orang lain, jadi perlu kan gak ada ros itu, agak ki. Kita ada tutup. Boleh tak boleh pulau boleh sih ya. Siapa-siapa yang aku bisa kayak orang sejauh. Cuma beli kayak bolot terus. Kira kalau bolot. Tapi dia kan bolot. Mereka semua berbulu tadi. Tapi dosa kita masalah kita belajar diri. Apa di sesat diri. Untuk masalah miring ngomong itu sih.
Lah iya pas waktu lo pikir kalau terus kayak aku sih bisa jadi jadi kan dulu begini ya kan Dia kata saya itu dia boleh banget kakek loh. Ini terus apa? Belum kena gitu buat belum sih saya orang, belum sih saya orang. Biar kau apa belum loro, biar belum. Aja sih gitu. Sisi semua orang Nah, ya saya pegang. Saya kuat lah terus. Sikit aja deh. jadi Wah sikit, apa ke? Mungkin terus sikit kata lebih saya waktu sikit untuk kau atau di dia mau makan dok mau di karuan dulu lah itu dia pegang rumah di tengah. Bagaimana tuh dengan Awas itu. Telat. Waduh. susah kata Gue pas kejatuh. Awas itu. Aku sih mantap saya. Yang aja ngambil itu. Wis enak ya kuwi nang betul ya. Tak mantap. Ini orang itu yang ngising, orang ngising bisa makan. Bro, bisa tuh, bisa. Jadi, itu orang ucap aja lewat. Kenapa ya masih muk? Walang. Pas, si kodok. Jadi kenal. Kita ambil orang dulu. Bersama kami. Ayahku bilang ini. Ayahku bilang.
di sini bersolar. Apa? Uang. Siap. Ini ambil pakmu. Betul. Ada sisanya kecil. Ngerti Pak? Orang apa? Bahan jajan. Oh, udah jero lipat. Itu bisa ngomong. Khususnya Kak tikus. Eva hilang loh Kak. Ini aku, pergi lagi aku. Kak, pergi lagi lah. Oh. Sih kan. Ada tembok kali. Ada nggak? Ikan. Oh. Selopo. Pembagane kabatil. Seuli. Aja mungkin. Hampir gue. Aja blok lo. Hampir. Orang ada glowing. Sebentar. Enggak ada cantik glowing. Kok di Ciko dari siapa? Di sini apa di Iran deh? Nah, telepon siapa deh? Ya, telepon siapa deh? Baru juga deh itu rasa kita lagi. Orang apa bahasa Cina? Orang apa yang back deh? Ya Allah. Orang ini es kalai lah. Yo. Habis dia tahu dah. Ibu ini apa tu jai? Kan bu, jai pasar apa? Jai apa bu? Pasar tahu. Wes tak? Sama senang. Bayi dah. Dah apa lah? Pas nangis, telas kan? Orang nangis juga. Ini tak pernah jadi. Dia rasanya cantik. Terus terbeli, kulit nangis, saya hilang. Wes lah. Ini tak pernah deh. Tak deh. Lebih siapa itu sana? Hilang. Itu glowing. Lah. Iya, tak kopai pak sih. Nakal, apa sih nakal? Awas sih kalau sih. Ya, udah, ya buka. Apa pedang dulu teh? Yes.
Bel sih tiris kan. Jadi saya tuh kayak jadi saya patah lagi lor, patah tel lagi lor.